Өфі университетында СССР-дың Бөйік Ватан һугышы осорындағы тарихын сағылдырған методик кулланма басылып сықты. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью, студияла Гөлсүмә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы методик кулланманың авторы, Өфі фәһем технологиялар университеты доценты, тарих фәндәре кандидаты Илфат Самсетдинов. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Илфат Закевич, шулай итеп, яңы кулланма әҙерләп сығарҙығыҙ һеҙ баҫмаға. Ул кемдәргә тәғәйенләнгән? Мына айтып үтәйегенде, яңыраҡ ҡына минең ике китабым, берәүе методик ҡулланма, берәүе китапҡа пособие инде. Өфө фән һәм университетлар технология университетында баҫылды. Тәүге сиратта, мына әйтеп үтәйегенде, был Рәсәй тарихы буйынса сыҡҡан методик ҡулланма, ул тәүге сиратта студенттарға инде тәғәйенләнә инде. Сөнки студенттарға бүгенге көндә беҙҙең Рәсәй тарихына, шулай уҡ региондар тарихына бик ныҡ иғтибар бирелә, ныҡ көслө иғтибар бирелә инде. Рәсәй Федерацияһы президенты тарафынан да, хакимиәт тарафынан да һәм шулай уҡ мына республиканың хөкүмәте тарафынан да. Шуға күрәтә инде мына ошо баҫманы мин эшләнем инде һәм яҡшы итеп студенттарға әҙерләнем. Икенсе баҫма буйынса әйтеп үтәйек инде, был икенсе баҫма, был шулай уҡ методик инде, ҡулланма кеүек инде, пособие инде. Ул Советтар Союзының Бөйөк Ватан һуғышы йылдары алдынан ваҡытын алһаҡ инде 38-45 йылдар һәм Бөйөк Ватан һуғышы эләкте инде. Был шул уҡ ваҡыттан, сөнки ошо мына тарихты дәрес биргәндә инде, шулай уҡ студенттарға шул уҡ методик ҡулланма инде һәм уларға Рәсәй тарихын һәм Бөйөк Ватан һуғышы осорон нығыраҡ белгәндәр өсөн. Мына әйтеп үтернем инде, бында Советтар Союзы буйынса яҙылһа ла, бер параграфта инде мин Башҡортостан Республикаһының ниндәй тос өлөш индергәне тураһында яҙып үтеп киттем. Әлбиттә, унһа да мөмкин түгел. 10-11 класстар ошо осорҙа өйрәнгән уҡыусылар, мәктәп уҡыусылары, улар ҡуллана аламы? 10-11 класстар тағы ла шулай ҡуллана ала, сөнки бында мына беренсе битен асһаҡ инде, мин әйтеп үтәйем инде, был тәүге сиратта студенттар һәм шул уҡ ваҡытта мәктәп балалары өсөн дә инде методик ҡулланма. Тәрәнерәк өйрәнеү өсөн тарихты. Ни өсөн был осорҙо ҡарарға булдығыҙ? Советтар Союзы осоро, Советтар Союзының Бөйөк Ватан һуғышы осоро. Әйтеп үтәйек инде, мин ошо осор менән бик ҙур ваҡыт инде, мына 2007 йылдан бери ҡыҙыҡһынам һәм тәүге сиратта 2007 йылда Башҡорт дәүләт университеты булғанда, мин шул ваҡытта тарих факультетына аспирантураға килдем һәм минең тәүге үҙемдең ғилми хеҙмәткәрем инде, руководителем тип әйтәйек инде, минең диссертацияны алып барыусы Роза Гафарғаҙа Буканова, ул миңә ошо Башҡортостандың бәләкәй ҡалалары тураһында Бөйөк Ватан һуғышы йылдарында ниндәй өлөш индергән өсөн яҙып үтергә әйтте инде. Нисек үҫешкән. Сөнки ул әйтте, Бөйөк Ватан һуғышы йылдары өсөн әле мына күп кенә проекттар бар, күп кенә темалар мына тикшерелмәгән һәм мына бәләкәй ҡалаларҙың тарихы ул ысынында ентекле итеп өйрәнелмәгән ине. Һәм миңә ул ҡыҙыҡ тойолдо, мына ошо тема беренсенән бит инде Бөйөк Ватан һуғышы, икенсенән бәләкәй ҡалалар, ә ул ваҡытта бит инде бөтә 8 генә ҡала булған Башҡортостан Республикаһында. Шул уҡ ваҡытта мына Өфө ҡалаһына ла ул ҙур ҡала бит инде, ул турала күп яҙылған инде бит инде. Мына минең ошо инде һөйөү уятып, ошо темаға ныҡ дәрәү генә тотоноп, эште алып барып сығарҙым инде һәм 11 йылда ошо тема буйынса уңышлы итеп кандидатлыҡ диссертацияһын яҡланым. Һәм бына күрәбеҙ китабығыҙҙы ла шулай Башҡортостан ҡалалары буйынса. Әйтеп үтергә кәрәк инде, мына был мин 11 йылда яҡлағандан һуң, 12 йылда оҙаҡламай монография итеп эшләп сығардым инде Бөйөк Ватан һуғышы һәм һуғышы йылдары алдынан һәм Бөйөк Ватан һуғышы йылдарында Башҡортостандың бәләкәй ҡалалары тураһында. Үҙебеҙҙең тарих? Үҙебеҙҙең тарих был, ентекләп өйрәнелгән үҙебеҙҙең тарихыбыҙ. Һәм әйтеп үтәйем инде, тағы ла шулай уҡ, мына мин бөгөнгө көндә дөйөм беҙҙең Башҡортостан Республикаһын ошо ваҡытта осорҙо ҡарайым инде, ентекләп өйрәнәм. Һәм мына мин ныҡлап шул ваҡытта Советтар Союзын бер рәттән инде ҡарап үтергә булдым инде. Был сынапта уҡыу ҡулланмаһы, ул күптәр өсөн файҙалы булыр, моғайын уҡыусылар өсөн генә түгел, ғөмүмән тарих менән ҡыҙыҡһыныусылар өсөн дә. Нимәгә иғтибар иттегеҙ был уҡыу ҡулланмаһы әҙерләгән ваҡытта, китапты әҙерләгәндә? Әлбиттә, был тәүге сиратта мына теманы алһаҡ инде, ул һәр кеше өсөн Бөйөк Ватан һуғышы йылдары ул бик ҡыҙыҡлы бит инде. Сөнки һәр бер кеше үҙенең ата-бабаларының тарихын белергәрәк, шул уҡ ваҡытта күптәр мына үҙҙәренең һуғыш йылдарында бит инде һәр бер ғаиләгә был
әйткәндә кагыла бит инде. Һәм тарихты белмәенсә алга китеп булмай. Моны тәүге сиратта инде мин ошо методик кулланманы ни өчен яздым Рәсәй тарихы тураһында. Бүгенге көндә безнең Рәсәй Федерацияһында региондарда бит инде тарихка карата икенчеләй караш килеп чыкты бит инде. Хәзерге тарихты без яңа концепция менән бит инде өйрәнәбез бит инде. Һәм моны ошо яктан алып, буның тәүге асылы инде ул моны бүгенге дә барган бит инде хәрби хезмәт операция бит инде, моны ошолай этәрде бит инде тәүге сиратта бит инде. Был китап проект менән эшләнелде Өфө фән һәм технология университетында. Әлеге вакытта экземпляр бик әз генә булды инде, сикле генә булды. Удымда генә әле моны 3 экземпляр инде дөресен генә әйткәндә, шуга моны киләсәктә инде был моны Рәсәйнең бөтә булган университетларына безнең уже фән университеты үзе ебәрде проект буларак. Моны был китап, ике китапта инде минең улар икәүле университет тарафыннан ебәрелде һәм киләсәктә мин уйлайм инде тулыландырып, яхшы итеп, бастырып, күбрәк итеп һәм минең теге таныштарым да күп һорай был китапты, шалтыраталар. Әле моны шул әйттем инде, аңлаттым инде дөресен. Ләкин шулай да күп булыр, чөнки тарих менән әлеге вакытта кызыксынуны карта. Тарих менән кызыксынуны карта һәм менә был китапты инде теләүчеләр улар библиотекадан алып укый алалар инде. Өфө фән һәм технологиялар безнең республикаларга вузларның библиотекаларында ла укырга мөмкин. Шул ук вакытта моны Әхмәт Зәки Вәлиди библиотекаһына алып барасак инде әле сикле була бит инде, шуга шуннан гына алып укырга була инде. Эфа Закевич, әлеге вакытта тәкъдим ителә, киләһе елдан, бәлки киләһе елдан да булыр ул, студентлар, әгәр дә гуманитар вузды, гуманитар юнәлештә һайлай икән абитуриентлар, улар мотлак тарих фәненнән имтихан бирергә тиеш. Менә бу яңалыкка, бу тәкъдимгә ничек карыйсыз? Моны әйтеп үтәргә кирәк инде. Бүгенге көндә безнең тарихка табан нык дөресен генә әйтергә кирәк, тарихка игътибар нык артты. Чөнки беренчедән моны әйтеп үтәйм инде, бүгенге көндә югары уку йортларында элгәре инде моны тарихты ярты ел гына укыйлар инде. Ярты ел гына һәм моны 23нче елдан тарихты 1 ел итеп эшләнделәр. Ярты елда улар зачет бирәләр һәм икенчесеннән улар уже яйгыһын укып, икенче семестрда экзаменга бит инде килә. Тарихтан дәресләр артты. Һәм моны укучыларга карата инде Рәсәй президенты яңарак кына бит инде очрашты бит инде фән кешеләре менән һәм унда МГИМОның ректоры ошо тарихты ентекләп өйрәнү турында уга әйтте бит инде. Чөнки күбрәк бит инде мәктәп балалары әлеге көндә общество знания предметы буенча бирәләрне бит инде. Гуманитар фәндә һайлаһалар, юнәлештә күбрәк бит инде. Тарихка безнең нык артык игътибар булмай инде. Беренчедән, нигә безнең тарихка игътибар булманы? Әгәр дә дөйем бер җир масштабын карасак, бүгенге көндә Рәсәй моны иң бит инде шундый ил, иң зур илдәрнең бере бай тарих менән. Безнең бит инде 10нчы буаттан тигәнгә үк бит инде безнең уже дәүләт барлыкка килгән бит инде. Моны ундай бай тарихлы ил бер кайда юк. Һәм моны шуннан сыгып инде шул юзыктан сыгып, патриотик яктан уларды ентекләп укучыларды өйрәтер өчен студентларда бит инде шуга тарихка нык теге игътибар бирелә башланды. Һәм моны әйтеп үтәргә кирәк, социаль гуманитар предметтар буенча бит инде тарихтан бердәм имтихан инәсәк бит инде. Катмарлы булмас микән бу имтихан? Моны без тарихчы буларак әйтеп үтәренем, кайһы бер предметтарда мин үзем моны бердәм имтиханның элекке материалларын алып, карап, эшләп карагайным, бик катмарлы. Беренчедән, 9нчы класстар өчен улар бердәм түгел инде ОГЭ имтихан биргәндә, сыгарлыш имтиханы биргәндә 9нчы класстар улардыкы еңелрәк. Уларда 9нчы класстар бит инде уларга нык теге кыен бирелмәй теге нидер заданиялар бит инде. Моны 11нчы класстардыкы катмарлы дип әйтеп үтәм, нигә? Чөнки әлеге вакытта улар биргәндә лә тарихтан уларның бит инде икенче заданиялары картаман эш итәргә кирәк. Тәүге сиратта картаны белү, ул географияны яхшы белергә кирәк бит инде шул ук вакытта. Димәк, монда башка фәннәр менән бәйләнеш, симбиоз. Монда симбиоз барлыкка килә бит инде башка предметтар менән. Икенчедән бит инде тарихта алһак, тарих бит инде ул бик күп предметтар менән симбиоз килеп сыга. Моны ул вакытта без хукук предметы менән нык якындан килә бит инде. Һәрбер вакытта моны дәүләт алһак бит инде. Дәүләт курылышын алһакта
Ол бит инде политологияла шул ук вакытта бит инде социологияла, статистикалар менен дә шул ук вакытта тарихи социология дип әйтсәк тә була, тарихи политология. Мына шул ук вакытта 4-5 предмет менен бер вакытта симбиоз бара. Һәм мына ошо юктыктан сәбәп караһак, ул нык катмарлык тауларга мөмкин. Булыр дип уйлыйм, сәтек шулай дип уйлыйм инде. Демәк, бу осракта тап ошо китаптар косларга. Мына ошо осракта ошо китаптар ярдәмгә киләсәк, уларда укыр кирәк һәм ентекле беләнһәләр, минеңчә бик яхшы итеп бирәләр дип уйлыйм. Әлеге вакытта һезгә килгән студентлар, уларның тарих факультетына килгән студентлар да әйтмәйм, башка факультетларда килгән студентлар, уларның тарих буенча белем кимәлдәре нинди? Мына мин әйтеп үтәрмен, мин үзем бер нисә мәгълүматлар инде үзем тарих факультетына караһам да, доцент булып эшләһәм дә, мин бит бүгендә Өфө фән һәм технология университетының, элекке безнең авиация техник университетының базаһында эшләйм инде. Онда бит инде безнең технологлар бит инде күбрәк, технолог һәм икътисадчылар һәм менә шул студентлар менә эшләргә туры килә. Һәм әйтеп үтәрмен, ошо студентларда менә караганда тарихка уларның мәктәптән ук килгәндә улар әйтә инде, безнең тарихка нык ул хәттем теге юнәлешебез юк ине, чөнки без бит инде технология, улар техник фәннәрдә хайлаган. Техник фәннәрдә хайлагас, уларның бит инде икенче нигә басым биргәннәр бит инде әзерләнгәндә. Хәзер уларга менә тарихты уларга ентекле өйрәнә башлагас, уларга охшай. Беренчедән нимәкә охшай? Уларга яхшы итеп тарихты җиткерүче укытучы булырга тиеш. Дөрес итеп аңлата белгән. Бұл вакытта нык кыйын заданиялардан түгел, тәүге сыйракта башлар кирәк, бик аңлаешлы булһын, ябайрак заданиялар менән. Кызыктыра белергә кирәк уларны. Әйе. Менә шул вакытта гына уларга охшай баштай. Менә шул инде моментлары бар. Әлеге вакытта улар имтихан бирә, димәк, бу студентлар. Улар имтихан бирә, әйе, менә икенче семестрда яйга инде бу студентлар имтихан бирәләр. Һәм улар үзләре әйтә, бик кыйын тарих тейдәр, менә һөйләшәбез бит инде улар менән ултыралар. Беренчедән улар нимәгә кыйын тарихты? Бында күбрәк даталар бит инде тарихта. Даталарды уларды яттан белергә кирәк бит инде күптәрен. Ләкин шул вакытта мин аңлайм бит инде ул техниктар өчен тарих бик техниктар хандар менән эшләп бирәнгән. Улар хандар менән эшләп бирә. Улар формулалар менән эшләп бит инде менә икътисадчылар бит инде. Уларга кыенрак бирелә шул вакытта. Әмма кем генә булһаң да, кая гына юнәлештә хайлаһаң да, һин үзеңнең илеңнең тарихын һәм үзеңнең туган төягеңнең тарихын белергә тиеш. Әлбәттә шулай булырга тиеш. Әйе, мин әле генә әйтеп үттем бит инде менә безнең тарих бай бит инде. Безнең дәүләтебезнең тарихы һәм шул ук юсактан дәүләт тарихын бердәм караганда үзебезнең республика тарихын да онытырга ярамай бер үк вакытта. Безнең республиканың тарихы, башкорт халкының килеп чыгу тарихы бик бай. Рәхмәт һезгә әңгәмәгез өчен, уңышлар теләйбез эшегездә. Хөрмәтле тамашачылар, Өфө фән һәм технологиялар университеты доценты, тарих фәннәре кандидаты Илфат Самсидинов һөйләштек. Һау булыгыз.